Sa ngunyan po ang pagkikibumis nag pagbanggi pigtitipon mitabi ang tubig sa mga reservoir. Then may area talaga na pigaabot because nung na-find out may gulpi na palanki leaks. So sa ngunyan po ongoing ang pag-repair kang mga tubo para day masayang ang tubig and then suppressor ma-maintain na makaabot talaga duman sa portion kan travesya ang tubig. Oho. Igwa ka, Mayor, ning naonabitan ka nakalihis sa mga posts na baba na ni maray, almost 50% na binaba kan mga sources mismo kan tubig nga to dyan. Ano ang sa to yung long range ka na plano para sa ginubatan? Mababa po na pati ang El Nino, magtag-init tabi. Iyo po, sa ngunyan po, sa ito na mention ko dati, the number 12 po ang tubo, nagluluwas duman from these sources almost half kang tubo. Ngunyan po, nasa 1/4 lang talaga nagluluwas. So, for the meantime po, iyo mo na ini ang pigigibyo may sa sarong source, iyo po ini ang pagtipon mi sa duwang reservoir. Then, sumayon area, mayon unit na source, siring man po, nagtitipon manggiraray kami. Then, so, may saro kaming na nakiuro na kami sa may sadiri, may mawa naman kami, na mapuon kami within this week kang another source kang water supplying the solo lang para sa travesya. So para ma-concentrate din yung source may kang buruk-burukan sa sentro lang po.